Ketemu lagi dengan di channel aku, Raffi. Hari ini saya akan membuat video homesale squishy. Namanya itu delphi.com.shop. Dan saya berbelanja bersama teman saya yang bernama Nanda. Kali ini saya menunggu soalnya itu belum buka. Dadah. Dadah. Ayo guys. Ayo guys, kita ke homesale-nya. Katanya sih sudah buka. Ini dia. Selamat datang. Ambil satu shopping bag-nya. Iya. Oh, aku mau beli. Maaf ya, squishy-nya cuma sedikit. Ya, nggak apa-apa. Ada yang buatan. Ini dia. Slow rising ya. Aku mau beli saja. Ini slow rising. Slow rising. Slow rising. Langsung saja kita beli borong semuanya. Kita borong. Kita baru saja ya. Homesale-nya ini ada di Surabaya. Kita borong. Kita barang. Ya. Aku mau ke kasir dulu. Kasirnya ada dua, yaitu Wih, ini bukan Dea kasir. sama Nabila. Ini adalah kasirnya, namanya Dea. Hai. Dan ini kameramennya. Ini Dea, pegawai ini Nanda. Sebentar ya guys. Ini masih dihitung, katanya berapa ya? Dikeluarin semua aja. Satu. Hingga ininya pun. Cus. Hai guys, ini semuanya totalnya 1 juta. Dimasukin belum dong, Kak? Mau dompetnya mana? Di sana, cepat ambil. Si dompetnya. Mana dompetnya? Sofa ada. Tit. Tit. Nggak ada. Oh, di sana di rumah. Tit. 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 Maaf ya. Tit. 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 1 juta ya. Tit. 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 Satu, dua, tiga, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maaf lagi. Sebentar ya. Sebentar guys. Aku akan menghitung uang ini lagi ya. 1, Ini uang 2, palsu. 3, 4, 5, 6. Sebentar. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel aku ya. Kalau manfaatnya subscribe itu kalian bisa tahu nanti video terbaru aku. 6, 7, 8, 9, 10. Kamu ini gimana sih? Gak bisa menghitung. Ini kasirnya bodoh amat. Itu lagi dong. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh maaf ya guys, tadi kesalahan. Tadi aku lupa hitung. Ini silakan ya ambil. Selamat datang kembali. Iya. Makasih atas kedatangannya. Kita kembali ke kamar. Ayo guys. Ayo. Sini kameramen. Oh iya, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Kalau kamu tahu subscribe-nya, ketik tombol merah aja ya. Yang ada tulisannya subscribe Ya. di bawah ini. Ya. Ini adalah video terbaru aku. Tapi kalau aku kadang sudah lama, berarti itu aku ada ulangan. Habis ini ada UTS di sekolahku di SDN Songeling 1. UTS-nya tanggal 20 Maret sampai 23 Maret. Jangan lupa